Руго периодал Аллагь гӀаршалда тӀад гӀодов чӀун вугила, Аллагьасе кверал ругила, Аллагьасе определённый частал ругила абулел периодал руго. Гьебмехалъ Аллагьасе бакӀ бугила. Гьебмехалъ уже нилъеца Аллагьасе ограничение лъолечӀищха? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Иншаллагь, нилъеца гьабунщинаб хъураб, къурбан гьабураб гӀамал Аллагьас азарде бахинабеги. Аллагьас нилъер цере арал мунагьал чуризе сабаблъун ккезе гьабеги, тӀасе-тӀасияб соналъги Аллагьас нилъее рохалида, сахлъиялда Аллагьасе дандчӀвазе хъванги батаги Аллагьас. Гьанже, иншаллагь, жакъа бицун бокьун буго, диналъул вацал, нилъеца гӀемер бицинеги бицунаго, бицаниги, бицунеги абун, жиндаса заралги гьечӀеб, кутакалда нилъее хӀажатаб, нилъеца гьабизе кколебги буго гъоб гӀелмуялъул хӀакъалъулъ, щайилан абуни гьабсагӀат уже цӀалул сонги лъугӀараб лъимал рахъ-рахъалъеги унеб, цинги нилъерго летний курсалги башлагьулеб заман бугелъул, гьелъ бицин бокьун букӀана цо гӀелмуялъул хӀакъалъулъ. Цинги гъоб цохӀо лъималазе гуреб, нилъее щивасе къваригӀунеб жо бугелъул гъоб, гьелъ цо гъолъул бицин бокьун буго жакъа, Аллагьас хъван батани. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гӀелму буго кутакалда нилъеца кӀвар кьезе кколеб щивав бусурманчиясда тӀалаб гьабизе тӀадаб жо. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. ГӀелму тӀалаб тӀадаб буго бихьинадаги руччабадаги гьединго. Цоги хӀадис буго, гӀелму тӀалаб гьабизе кколила дуца, даже Китаялде кӀваравун ине кколев вугонигицин. Китаялде кӀвар ине кколев вугонигицин, всё равно нилъеца гӀелму тӀалаб гьабизе ккола. Щай? Нилъеда, мисалалъе, бокьараб дугӀа букӀуна. Нилъеца даже цо Къуръан цӀалулев чиясе бокьула гъоба хъван бугеб жо лъазеха. Гъолъул перевод лъазе бокьула Къуръан цӀалулев чиясе. Цони цо щиб жо гьабулабги лъазе бокьулелъулха. Гьанчи гьагъаб переводалъулги, гьанчи нилъеца гъоб Къуръаналъул мисал бачаралъул переводалъулги букӀуна чанги батӀа-батӀа, бегьулеб переводги букӀуна, бегьулареб переводги букӀуна Къуръаналъул. Цо чияс цӀалулеб букӀун буго Ясин, 20 соналъ цӀалун буго гъос Ясин, гъолъул хиралъиги рагӀун, гъолъулги пайдабиги рагӀун, цинги кигӀан хирияб жо гьаб Ясин цӀалун буго гъов чияс, гъолде игӀтикъадги букӀун буго, гъоб лъикӀаб жо букӀинги ракӀги чӀун, цинги гъолъул кириялги бихьун, гьагъадагӀанасеб гъиралда цӀалун буго 20 соналъ Ясин. Цо къоялъ гъосда ракӀалде ккун буго, гьабщинаб соналъ цӀалулеб бугин гьаб Ясин. Гьалъул перевод гӀагар щиб дара ккун буго ракӀалда гъосе. Гьала гьаб балазе ккола жинца. Рас гъобщинаб соналъ цӀалулеб, щиб цӀалулеб гӀаги лъазе букӀинаха, интерес ккун хосу. Гъосинги, просто дуца хал гьабе, гьагъав чиясул кодобе щун буго, гьалагъ вагьабияц гьабураб перевод щун буго гъосул кодобе. Гьагъаб переводги цӀалун, гъосда ракӀалде ккун буго, дуца хал гьабе, 20 соналъ гьагъаб куцалда гъоде рокьигун цӀалараб гъосда ракӀалде ккун буго, гьаб жо цӀалула щиб жо букӀарабщинаб соналъ. Бихьули, нилъеца гьала гьагъаб переводалъул, дуца хал гьабе, цо нухалъ цӀалараб мекъаб переводалъ гъосие гьабун бугебщинаб зарал. 20 соналъ цӀаланщинаб просто гьадин гьороде биччараб хӀур гӀадин ун буго гъосул. Бихьули, гьагъадагӀанасеб къимат рекӀелъ букӀараб Ясин гьагъадагӀанасеб гӀодор гӀвани батӀи ккун буго гъосул, гьагъаб перевод кодобе щвеялъ. Гъоле гъолъ буго нилъеца гӀелму гьечӀони, гӀелму бугев чиясда гъолъул переводги лъала, цинги гъолъул перевод гьабизеги лъала. Гьел цинги нилъеца цебе батанщинаб переводги цӀалун, гьаб буго Къуръаналъул магӀна реган чӀезе нилъ бегьуларо. Руго переводал, Аллагь гӀаршалда тӀад гӀодов чӀун вугила, Аллагьасе кверал ругила, Аллагьасе определённый частал ругила абулел переводалги руго. Гьебмехалъ Аллагьасе бакӀ бугила. Гьебмехалъ уже нилъеца Аллагьасе ограничение лъолечӀищха? Гьел, хириял диналъул вацал, нилъер гӀелму бугони, гъодинал переводас нилъее зарал гьабуларо. Дуда лъала, валлагь, гьаб мекъи буго хали абизе лъала дуда, гӀелму бугони. Амма гӀелму цӀалунилаги абун, чанги вукӀна бихьулеха, гъобги цо гӀелму цӀаларав определённый чияс перевод гьабураб йолъаха, амма нилъеда лъазе ккола, гӀелму цӀаланщинав чиги гӀалимчи вукӀунаро. Гъов вукӀуна тӀахьал регарав чи вукӀуна гъов. ТӀахьал регарав чиги хӀакъикъияб Аллагь лъаялдалъун щвараб гӀелмуги гъоб батӀа-батӀаяб буго. Гьелъ бихьулеха, гьагъаб период кодобе щун буго гъосухъе, гьагъадинасеб къимат хун буго Ясиналъул. Гъосухъе Ясинила абураб жо гурелъул гъоб Аллагьасул каламлъидал гъоб. Аллагьас гъосул хӀалбихьун буго, гьагъалдалъун хӀалбихьун буго, амма гъов инжитлъун вуго гъов хӀалбихьараб мехалъ. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, нилъецаго цӀаличӀонигиха, нилъеца, мисал, чӀахӀиял чагӀи, мисалалъе, къватӀире ун, мадрасабаде ун, цинги цӀалула рукӀунарелъулха, жибго вукӀана цо чи, кӀудияв чи, даже ЧӀикӀаса кӀудияс, гъосул хӀакъалъулъ. Гьаниб доба хъвайдан хъванцин вукӀана кӀудияв чиха, ва мадрасалда полностью мутагӀилал цадахъги чӀун гӀелму цӀалун лъугьинавурав. ГӀелму цӀализе кколила абула киниялдаса лахӀдуялде щвезегӀан. Гъобе гьечӀогури, гӀелму цӀализе ккола 40 сонезегӀан. Яги 60 сонезегӀан гӀелму цӀализе ккола, лъугьана тӀокӀаб дур гьамиятги букӀунаро, дуда ракӀалдаги чӀоларо, дуца тӀокӀаб гӀелму цӀализе кколарила гьечӀелъул гъоба. Гъоба буго гӀелму цӀализе ккола киниялдаса лахӀдуялде щвезегӀан, хвезегӀан абураб жо. Гьелъ гъолъие сонал гъура хъван гьечӀо, определённый гъосал чӀезарун гьечӀо, ограничения. Гьелъ цинги гӀелмуялъе соналда бараб жо гьечӀо гӀелму. ГӀелму цӀализе желание ккола. Гьеб желание бугони, гьеб мехалъ гӀелму цӀалула чияс, гъолдаса пайдаги щола. Амма жибго гӀелму дуца босулев чиги дуда лъазе ккола лъихъа босулебги бале. Гьеб лъайчӀони, гьадагъа периодалъ гӀадаб ккола ахирал цинги. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гьабсагӀат гъоб заманалда кинаб жо гьукъунги букӀараб заманалдаги рукӀана нилъер, гьабсагӀат чанги чӀахӀиял чагӀи гъоб заманалдаги рукӀана. Гьаб гӀелму биччараб заманалдаги руго, гьечӀищха? Гьанчи нилъеде абулаха, гьанчи гъо муфти урияс абулаха, постоянно кидаго абулеб жо буго, хотя бы лъабго сон гӀагиха, анкьго сон, микьго сонги букӀуна гӀелмуялъул цӀалулебха, мадраса полностью лъугӀине ккани. Хотя бы лъабго сон гӀаги мадрасалде цӀализе витӀейдалъ нилъего вас вукӀа, яс йикӀа, гьеб мехалъ гъов гъолдаса хадуб бокьараб бакӀалде хӀалтӀи гъорлъаниги уже гъоса жиндего гӀураб жо лъала. Нилъеца абула чед хинкӀалъе жо абулареха нилъеца. Гъоб жо гъосда лъала. Киве хӀалтӀи кканиги, гъов пайда бугев чи вукӀуна. Гъосе малъун бугелъул гӀелмуялъ. Гьелъ цинги нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола, нилъго хвараб мехалъ, нилъеца гъоб бицинеги бицунареха, нилъго хвараб мехалъ, хабалалъеги вачӀун, жиндирго инсуе или эбелалъе дугӀа гьабизе кӀолеб гӀанасеб уровеналда васги течӀогун. Цинги хадуб, нилъго хвараб мехалъ, нилъее дугӀаги къварагӀани, гъодин букӀунарелъул. Нилъеца определённый, гьанчи гӀелму цӀализе ккани, цо чияс жиндиго определённый ограничение лъезе ккола. ГьабсагӀат мадрасалда хал гьабуни, мадрасалда гъосухъа телефон толаро гъосухъ, мисалалъе, гъосие бокьухъ къватӀи-къватӀиве ине свердизе щоларо гъосие. Гьанчи гъосухъ телефонги толеб бугони, бокьухъ къватӀивего йиччалев вугони, гьеб мехалъ гъос гӀелму цӀаларелъул. ГьабсагӀат телефон буго нилъее, нилъего рухӀанги хирияб лъун буго телефоналъ, гьечӀищха? Гьелцинги гъоб кодобе кьун буго гъос гӀелму цӀаларелъул. Нилъеца нилъего определённый ограничение лъезе ккола гьеб мехалъ. Амма жибго гъоб ограничение бугоха нилъеца дуниялалда лъолаб жо. Гьагъаб дуниялалда нилъеца нилъего лъолаб ограничениялъул хвасарлъиги, талихӀги, рохелги ахиралъул батула нилъеда. Щай, гьабсагӀат руго, мисалалъе, нилъер росулъ руго, цоги-цоги балъги руго гъо. ЧӀахӀиялги руго, гӀолохъаналги руго, гьоркьохъелги руго, гьанже гӀисинал лъималазул бицунарел руго, къаси-къаси хӀалтӀаса лъугьиндал вачӀуна чи Къуръан цӀализе. ХӀалтӀаса лъугьараб мехалъ, нилъер пикруялда рекъон гъос отдых гьабизе кколареха. Отдых гьабизе кколелъул гъос. Амма гъос гъоб отдыхалъул бакӀалъ гӀелму тӀаса бищулабго. Гьанчи гъос гӀелму тӀаса бищиялъ, гьагъаб гъос гьабизехъин, дуниялда гьабизехъин букӀараб отдых гьечӀищха? Гъос гьагъаб отдых гъосие щвезехъин буго ахираталда. Ахираталда щвезехъин буго. Гьаб дуниялда гъос гьабураб цо определённый жиндиего рахӀат хвей, гъоб Къуръаналъе гӀоло, гъоб гӀелмуялъе гӀоло, Аллагьас гъосие восстановить гьабун ахираталда нусилъги кьабун кьола буго. Гьелъха нилъеца абулеб, диналъул вацал, нилъеего радал щвечӀони, къаде щвечӀони, бакъанитӀа щвечӀони, мисалалъе, хӀалтӀи кколелъулха, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби кколелъул, къасигӀаги свободно рукӀунелъул. Гьеб мехалъ къасиги нилъеца гъуб тӀалаб гьабичӀони, гьеб мехалъ Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, гьадин рахӀаталда тараб мехалъ, дуца щайин гьабичӀеб абураб мехалъ, валлагь, жинца отдыхго тӀаса бищайилищ абилеб? Гъодин абизе чӀун, абуниги абичӀун, нилъер кӀалалда печатги кьан лугбилъа гаргадулел. Нилъеца абуниги абичӀого гъодин букӀуна гъоб. Гьелъ нилъеца, нилъеда рихьула, чанги мутагӀилзаби рукӀуна, гьабсагӀат гьадан чӀужу каникулал кьун рачӀунарин, нилъер гьаниб гӀодор чӀунги руго гъол, нилъер мутагӀилзабиха, мугӀалимзаби рукӀуна. Гьагъал чагӀаца жидеего определённый ограничение лъола буго гӀелмуялъе гӀоло. Росулъги вукӀунаро гъов, цинги гьанив инав вачӀунеги вукӀунаро гъов, мадрасалъ жанивги чӀун гӀелму цӀалуларо. Бихьулеб гьанже гьагъаб заманалда гъос жиндие лъур ограничение, гъосул бугеб плюс буго цоги гӀелмуялде тӀаде, гӀелмуялде тӀаде. Гьагъав чияс щибаб как жамагӀатан бала. Гьелдаса кӀудияб щиб бугеб? Щибаб как жамагӀатан бала гъос. Нилъеца къватӀибго ун цо-цо кири босулеб батани, гъов 27 босула вукӀуна. Гъосие 27 букӀуна бачӀина. Мадрасада гъов жамагӀатан бачӀунги толаро гъов. Цо началалда первый курс, второй курсалдаги ма всё равно инсан инсанлъилаха, кӀвахӀаллъи бокьараб букӀуна, уже цо дагьаб тӀаде вахъана, уже гъос жинцаго жамагӀат бачӀун толаро. Бихьула мадрасалъе бугеб плюс. ГӀелмуялда тӀаде гьагъаб какилги букӀуна гъоба. Суннат рала гъос цере хадур. Гъов гӀадат рала рукӀунелъул. Гьелъ мадрасалъул нилъее пайда гурин, зарал вообще гьезего гьечӀо. Гьелъ ккола нилъеца, хириял диналъул вацал, нилъее бокьула цин цоги гьадинаб жо букӀуна. Дие бокьула дирго вас Москвалда лъикӀаб училищеялда цӀализе лъезе бокьула дие дирго вас. Цинги гъодинго дие бокьула цинги дун хвараб мехалъ, гьав мадугьаласул вас дир пажда чӀезеги. Просто сравнить гьабеха. Дие дир вас бокьулеб буго цо бакӀалъ цӀалула вукӀинеха, лъикӀаб училищеялда. Амма дунго хвараб мехалъ, дие бокьулеб буго, дида кколеб буго ракӀалде гьав мадугьаласул вас кколин дир пажда чӀезе, гъолъие цӀалунлъидал гъов вугев. Пажда чӀезе цӀалуларо мадрасалда. Пажда чӀезе тӀадабги гьечӀо мадрасалда цӀаланщинав чиясда. Нилъеца, нилъерго ургъелги гьабулев, нилъедаго ракӀ унтарав чи ккола пажда чӀеялъеги хӀадуризе, нилъедаго хадуб Къуръан цӀализеги хӀадуризе, нилъеда хадуб дугӀа гьабизеги хӀадуризе ккола нилъедаго ракӀ унтарав чи. Мадугьаласул вас гуро нилъеца, нилъеда хадуб кинаб жо гьабулев кколев. Нилъ хвараб мехалъ, нилъее пайдаялъе, нилъер вас ккола ватизе. Яги нилъер яс ккола ятизе, нилъее пайдаялъе. Мадугьаласул вас ватизе кколарелъул. Нилъер пикру гъодин букӀуна. Рас-марас цӀаланищ мадугьаласул вас, оса тӀадаб буго киназего, букӀине кколеб хӀал кинаб жо гьабизе. Гьединаб жо букӀунаро, оса тӀадаб гьечӀо гъоб. Амма гъос гьабула Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло гьабула гъос. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца тӀоцебесеб иргаялда нилъего ургъел гьабе. Гьелде тӀадеги, гъо мисал пажалъи бачинчӀищха нилъее кутакалда хӀажат букӀиналъ. Гьелде тӀадеги, гъо нилъер васас ахир къиямасеб къоялъ, гьалав жиндир инсуца жинди какги малъичӀо, кӀалги малъичӀо, лъикӀабги малъичӀо, лъикӀаб багьаги жо лъечӀойила, гъос кӀал гьикъизе буго нилъеде. Нилъер васасги кӀал гьикъизе буго, нилъер ясалъги кӀал гьикъизе буго, нилъер чӀужуялъги кӀал гьикъизе буго нилъеде ахир къиямасеб къоялъ. Гьикъизе гьечӀо, нагагьлъун гьикъулареб положениялда нилъеца гъо рачани. Гьеб мехалъ баркала кьезе буго, наоборот, нилъецаги. Ахират нилъ араб мехалъ нилъеда гъо ратизеги руго. ГьечӀони, гьеб мехалъ гъоз абизе буго, гьагъадагӀан нилъеца гӀумруги, сахлъиги, кинаб хвезабула лъималазе гӀоло. Гьабуларищха? Амма жибго гъовас нилъеца букӀине ккола тарбия кьечӀони, нилъее данде доказательствоялъул ватулаго. Гьеб мехалъ гъоб захӀмалъизе чӀеб нилъее. Гьеб гуреб бищунго захӀмалъизе буго. Ахир къиямасеб къоялъ дуде данде дур вас вахъараб мехалъ, гьас малъичӀеб жинделаги абун. Гъолъ нилъедаго данде мекъаб жо нилъеде малъанила абураб жоялъе доказательствоялъе нилъего лъимал гӀаги бегьуларо нилъеца тезе. Гьелъ буго нилъеца, хириял диналъул вацал, максимально кӀвараб куцалда мадрасаги букӀуна, цинги машгидги букӀуна, нилъеца гьаризеги гьарула, гъоре лъимал ритӀейила. Щай, дуца витӀула вугелъул, мун стараться гьавулаго вас гъове ине. Амма цинги гъов вас гъов вачӀун хадуб, гъосе Къуръан малъиги гъоб кинаб дуца гьабизе кколеб кӀараб жо, цо определённый чагӀаца тӀаде босула буго гъоб. Определённый тӀаде босула буго гъоб. Аллагьасе гӀолоха. Аллагьасе гӀоло щай абулеб лъалеб дица? Гьанчи гьабсагӀат нилъер гьаниб мугӀалимзабазе 10 тысяч буго зарплата. Мисалха, моцӀи 10 гъурущ буго зарплата нилъер мугӀалимзабазе. Нилъер лъимал 100-ги, 150-ги, 200 тысячалда хӀалтӀула рукӀуна нилъер лъимал, мисалалъе. Амма 10 гъурущалъухъ гьав мугӀалим вукӀуна нилъер лъималазе Къуръан малъула. 10 гъурущалъухъ. Гьелцинги, нилъеда цинги гьагъаб ургъел, нилъеца гьабизе кколеб ургъел, гъоб 10 гъурущ гъос тӀаса босула буго. Амма жибго 10 гъурщи гӀоло гураб тӀаса босула буго, Аллагьасе гӀоло босула буго. Щай? Гъов мугӀалимасда рекӀола, гъов унтарав чи гурев, гъосда рекӀола бокьа батлъи гун хӀалтӀизе, гъобго 100 щолеб батлъи. Амма гъос тӀаса бищула буго, ахират тӀаса бищула буго гъос. Гъос тӀаса бищула буго нилъер исламалъул, аварагас гӀалайгьиссаламасул нух, гъоб цинги гӀелмалъ, гъоб тӀасаги бищун, ишги тун чӀола вуго гъов, вачӀарав чиясе Къуръанги малъула вуго, цинги вачӀичӀев чиясе вачӀайла гьарулаги буго. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, гьаб жакъа бициналъе гӀилла буго, метерсезе лагерь байбихьула, летний курсал байбихьуларо нилъерха, ясазеги васазеги. Гьагъал лъимал эбел-инсуца ургъелги гьабун, эбел-инсуца тӀалабги гьабун, щиб ккола бугеб дир васасулаги абун, ясалъул букӀа, мадрасалде гӀаги ритӀе. Аллагьасе цеве щвараб мехалъ, валлагь, дица витӀун вукӀанахъе гьевла абизе жо гӀаги букӀине нилъерго. Гъоб Ибрагьим гӀалайгьиссалам цӀадаве рехараб мехалъ, нилъеда кидаго бачуна гъоб мисал, кутакалда лъикӀаб мисалги буго, цӀунцӀралъул мисал, гӀакълуги гьечӀеб цӀунцӀралъул мисал. ЦӀунцӀралъ щибила абураб, лъим бачичӀищха цӀунцӀралъ, аскӀоре чамали километралъа къаде кӀолареб цӀа свинабизе цӀунцӀралъ лъим бачунебищха? Гъолда амаго мун щиб абула, дур цо капля цӀайищила свинабулеб? Гъолъ амаго Аллагьасе цеве щвараб мехалъ, жиндир абизе жо гӀаги букӀуна гӀузру. Валлагь, жинца жинда кӀвараб жо гьабуна. Дуцаги абилаха, нилъецаги абилаха, валлагь, кӀвараб жо гьабуна гьадицаги. Гьев вас как-диналдеги уссине, гьей яс как-диналдеги уссине, жинца кӀвараб жо гӀаги гьабунаха. Гьеб гӀаги букӀине нилъее. Цинги гурони, ина рачӀина, гьаб кӀиго моцӀги, лъабго моцӀги, лъагӀелги, гъоб итак ине буго гъозул лъималазул. Мадрасалде аниги ине буго гъозул гъоб, инчӀониги ине буго, гьечӀищха? Амма нилъее лъиги ишха гъо, гъол мадрасалдеги ун, гъозул Къуръан цӀализеги лъан, нилъ кигӀан рохула, дунги вохула, дида лъалаха дун 100% уверен вуго, нужер тӀоца киналго рохула ратула, гьанивго вахъинав цо васаса Къуръан кьураб мехалъ. Цониги чи дида ккола пашманлъуларел. Рохо цо хола цо чиясе Къуръан кьураб мехалъ, гьитӀихӀинав васас. Гъоло гьитӀинхӀинав Къуръан кьурав васлъун нилъералги рукӀине бегьулелъул. Щивав чияс, гьел, хириял диналъул вацал, нилъеца гьеб жоялде кутакалда кӀвар кьезе къваригӀун буго. Аллагьасда цеве щвараб мехалъ, нилъедаго батулеб, нилъеего къварагӀараб, нилъер хабалалъего вачӀун гъоб нилъеца бичун аргъо цо васасул мисал, диде лично абураб жо буго гъос, жо хабалалъего просто вахъун чӀана инсул хабалалъ тӀад расги лъачӀила жинда рикӀкӀине. Я къулгьу лъачӀила, я цогиги лъачӀила. Просто хабалалъегун, асу вахъунги чӀун, нахъе вачӀун вугоха. Гьанже гьелдаса квешаб щиб бугеб инсуе, мисалалъе. Ахир къиямасеб къо жуго хвараб мехалъ, гъовго вачӀун дугӀа абизе, гьав чиясе мунагьал чурагийила абизе лъалев вас нахъе течӀеб мехалъ, гьелдаса квешаб щиб бугеб? Рокъойги йикӀун, ясалда кӀолеб гьечӀони, цо алхӀамги лъабго къулгьуги салат фатихӀа цӀалун, гъолъул кири жиндир хварав эбел-инсуе щвезабил абизе лъалеб гьечӀони, мисалалъе, ясалда, гьелдаса квешаб щиб бугеб нилъее? ГӀурми кьолаго нилъеца гъозда тӀад. ТӀалаб гьабизе кколелъул нилъеца, кколарила гуро. Амма жибго дуниялалдаса цӀикӀкӀун ахираталъ ургъелаби ккола нилъеца. Щай? Нилъер цель, нилъ сундуе рижун руго вообще? Бокьав чияс цӀехеба, жиндир цель, гӀумруялъул цель щиб? Жив щибизе вижарав чи? Гьелъие доказательство буго, Къуръаналъ аят буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинде лагълъи гьабизе гурони рижинчӀел жинца жундулги гӀадамалги. Гъолегур Къуръаналъ аят буго, нилъее цель твоей жизни-ла цӀехола чанча суал. Гъолегур Къуръаналъ аят буго. Аллагьасе лагълъи гьабиха. Кин гьабуниги. Лагълъилъун рикӀкӀуна, лагълъи гьабилъун рикӀкӀуна, дуца хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби, гьебги лагълъи гьаби буго Аллагьасе. Гьебги гӀибадат буго гъобги. Гьел, хириял диналъул вацал, нилъеца ургъел гьабизе ккола нилъерго лъималазулги, нилъеца ургъел гьабизе ккола нилъергоги, ахир къиямасеб къоялъ кӀал гьикъараб мехалъ кутакалда захӀмалъула. Ва гӀурусаца абухъе обидно букӀуна цинги. Сулайман аварагасе, гӀалайгьиссалам, Сулайман авараг ханлъун вукӀарав чи. Сулайман аварагасе, гъосие кьун буго ихтияр, гӀилмуги, боцӀиги, ханлъиги тӀаса бищизе гъосие ихтияр кьураб мехалъ, гъос гӀилму тӀаса бищун буго. Гъос гӀилму тӀаса бищараб мехалъ, Аллагьас гъов цоги кьун буго, гъов кӀиябго кьун буго гъосие, Сулайман аварагасе. Амма ханлъун вукӀарав чи, Сулайман авараг, гӀалайгьиссалам, гъов вукӀана дунялалъ рехун тарав чиги. Дунялалъ рехун, загьидил абула гьадисда. Гъолъул магӀна щиб? Гьагъаб жиндихъго бугеб боцӀи-малалъе интерес гьечӀев чи. Бугониги гьечӀониги. Амма жинго Аллагьас кьун хосухъе, амма гъо бугониги гьечӀониги интерес гьечӀо гъолъул. Гъодалъун чӀухӀуларев, гъодалъун жо кӀодо вихьуларев. Гъоб щай, мисал, нилъеда гъоб бихьизе бегьулареб? Гъоб жо буго, нилъеда лъала цо чи вукӀуна, бечедав чи вукӀуна, метерсез рагӀуна гъоб банкроталде кканила. Гъодинаб бихьида гъоб. Нилъехъ жакъа бугониги, нилъеда хӀалтӀизабе лъайчӀо, нилъее балагьалъеги кколеб, амма дуца хӀалтӀизеги гьабун, шукруги гьабуни, ахираталда дуе пайдаялъеги бугеб. Амма кин бугониги Аллагьасда ладилан 100 проценталда хисаби кӀолеб. Жакъа мискинав, метер бечедав. ГӀаксалиги. Аллагьасул ихтияр бугелъул. Кун фаякун. Аллагьас букӀайилан букӀуна. Нилъеца гьанже цо жо ургъизе кколаро, просто букӀайилан букӀуна. Гьел, хириял диналъул вацал, нилъеца ккола максимально кӀвараб куцалда нилъего лъималазул ургъелги гьабизе. Нилъеца ургъел гьабула, мисалалъе, лъималазул дуниялалъул жоялдалъун. Примералъе бачани, гьаб заман дица абичӀха рухӀан хирияб жо бугила телефон абичӀха нилъеца. Нилъ максимально стараться гьарула мадугьаласул васас бугелдаса лъикӀаб телефон букӀин нилъего васасухъ. Нилъ стараться гьарула. Щай, гъосаса къунищила жиндир вас вукӀине ккола. Именно телефоналъул щай гъо бергьине ккола. Гъо щай, мисалалъе, Къуръан цӀалиялъул бергьунаро гъосаса, гъо щай гӀилму цӀалиялъул бергьунаро гъосаса. Гъолъулъ бергьа, гъо буго гъосе пайда бугеб. Щай, лъалуги лъаларуги чи ващалъуларо, гьебги Къуръаналъ аят буго. Ращалъуларо. Гьелцинги лъаларевлъун вукӀиналдаса, лъалевлъунги, лъараб жо малъулевлъунги вугони, гьеб лъикӀ гьечӀищха? Гьел, хириял диналъул вацал, дуниялалдалъун соревнование гьаричӀого гьанилъего лъималазда гьоркьор, мадугьаласулги, гӀага-гӀунтӀарасулги, школалдаги, мадрасалдаги бокьараб бакӀалъ, гӀилмуялдалъун гьаре соревнование, спорталдалъун гьаре соревнование. Гъодин щай цеветӀезавуларо. Нилъеца лъолагури, цо бакӀалъ чемпионлъун вахъанагам цо вас лъола статусалда. Цо бакӀалъ гӀилмуялъе первенство щванагам цо вас лъола статусалда. Гъор гъоб лъикӀ гьечӀищха? Расиги лъачӀогон, 17 айфон бугилагам цониги чи цевелъун вихьани статусалда. Гьав вас вуго 17 айфон бугев чилагам. Лъоларугури, киназего ругелъул гъо. Гъоб чӀухӀи гуро. Гъолдалъун чӀухӀизе боларо, чӀухӀизе ккола цоги жоялдалъун, Аллагь лъаялдалъун. Гъо чиясда Къуръан рекӀехъе лъалеб букӀуни, хӀафиз мисалалъе, хӀифзги гьабун рекӀехъе Къуръанги лъан, гъосдалъун щай чӀухӀулареб, росуго чӀухӀулагури. Гъосухъ фонарик бугониги абула, гьав чи вуго Къуръан лъалев чи. Телефон гьезего гьечӀониги къимат букӀуна гъосул. Аллагьасда цебеги букӀуна гъосул къимат, гӀадамазда цебеги букӀуна гъосул къимат. Гьел, хириял диналъул вацал, тӀоцебе, дица кидаго абуларищха, гьанив цевего вахъун бицунеб буго, тӀоцебе диего бицунеб жо буго. Гьелъ буго цинги диего гъодин бокьун букӀиналъ, нужееги гъодин бицун. Гьел, хириял диналъул вацал, кӀвараб куцалда гьагъаб рахъал, ахираталъул рахъ, гъоб рахъалдехун цӀикӀкӀун балагье. Дуниял гьабугейилан абуларо нилъеца, Аллагьасеги хӀалтӀулев лагъ вокьула. Амма жибго ахират кӀочарав чи вокьуларо Аллагьасе. Гъоб дуниялалъ ахиралда гъов киве вачунев, СагӀлабат лагьан вукӀанагури, машгидал жаниса къватӀив вахъун рукӀарав мискинав чи, ахиралда аварагас гӀалайгьиссалам гьарун, жинде боцӀи кьейила, дуе гьедин вукӀун лъикӀ буго, боцӀи кье жиндейила абун, гьедин вукӀун лъикӀ буго. Сирун чӀечӀун гьарараб мехалъ ахиралда гъусе гӀиги кьун, гъоб городалда гьинчӀо, дуе гӀалхуде ине ккана, рузман тана, какал тана, ахиралда цинги закат бахъизе кколеб мехалъ, гьеб жо налог бугила чӀана, бихьулеб ккезабураб куц. Гъоб жо дуниялалъул нилъее щолеб лаззат, дуниялалдаги букӀун, гъоб буго временный жо буго. Мун кигӀан бечедав вугониги, кигӀан рагӀи билълъанхъарав вугониги, кигӀан кутакав должносталъул чи мун вугониги, гьагъаб хвараб мехалъ, хабалъ лъураб мехалъ лъугӀана гъоб кинаб жо. Гъов кӀочона. КӀочонаро, кӀочонаро. Гьале нилъеца гьабсагӀатги мисалалъе гӀелмуялъул бицуна нилъеца. Бицунарищха? Аварагасул гӀалайгьиссаламасул бицуна, асхӀабзабазул бицуна. КигӀан мискинав Билал асхӀабасул бицуна. Билал асхӀаб вуго гьечӀи, лагълъун вукӀарав чи вуго, тӀад гамачӀги лъун, Аллагь гьечӀила абейлаги абун, бихьинав чи вукӀиналъ жиндиго къуватаб, гьагъадин иман букӀиналъ, Аллагь цо вугилаги абун ахӀдарав Билал асхӀабас бицуна нилъеца гьабсагӀат. Чамали сон цеве ккун вукӀарав. Бечедав чи вукӀаниги бицунарогури, къвакӀараб иманалъул чи вукӀаниги бицуна, аварагас гӀалайгьиссаламасул будун вукӀаниги бицуна. Гъодин бицинаризе ккола нилъеца нилъерго. Амма гъодин бицинаялъе гӀоло жо гьабизе кколаро, Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. Дус Аллагьасе гӀоло гьабун хадуб, дур хӀакъалъулъ бицаниги бицинчӀони дуе ургъел букӀине бегьуларо. Амма жибго бицуна. ГӀадамаца бицуна. Нилъго хвараб мехалъ мунагьал чуреги лъикӀав чи вукӀанила гьавила абулеб куцалъ рукӀине ккола. ракӀаризеги ракӀарун, заставитги гьарун, гьав чи лъикӀав чи вукӀана 40 час абизе кколеги абун, гъо чай мукӀурги гьарун, гъолде щибизе бачине кколеб? Гъол гӀадамал жалго щай ахӀдезаруларев лъикӀав чи вукӀанила, мисалха. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, нилъеца гьаб кутакалда, гьаб гӀелму кутакалда хирияб жо буго. Гьелъ гӀелму бугила бихьинаб жо, ахьада хъван бугеб жо, гӀелму бугила бихьинаб жо, бихьинаб гурони цӀализе кӀолари. Ахьада хъвараб буго, дица угъулаго жо гуро, ахьада хъван буго гӀелму бихьинаб жо бугилан. Гьелъ цинги нилъее къваригӀун буго гӀелмуги цӀалун, Къуръанги цӀалун, цинги гьелда релълъараб лъикӀлъиги гьабун, бихьиналлъун рукӀине. КъваригӀун буго нилъее, просто дун бихьинчи вугила абуниги абун, гӀоларелъул. Доказать гьабизе ккола гьакин абун. Кколарищха? Вагъдун гуроха. Вагъдезе ккола, гьелдалъун бихьинлъи доказать гьабуларо. Гьале гӀелму кутакалда тӀахьазда хъван буго бихьинаб жо бугила. Гьаб гӀелмуялда бихьизабе нилъеца, нилъго бихьинал рукӀин, доказать гьабе гӀелмуялъ. Гьеб мехалъ Аллагьасда цебе батулеб жо бугелъул. Дица цо чиясе задет гьабизе абулаго жо гуро. Дица абулаго гьаб жо Аллагьасда цебе батулеб жо букӀиналъха. Нилъеда батулеб жо гьабизе ккола нилъеца. Метерсезе, цинги Къуръан кодобе ищунав чи бихьинчи гурила абулеб жо гуро гъов. Нилъеца абула буго, максимально мунго стараться гьаве дуего гӀоло. Аллагьасда цебе щвараб мехалъ мунго щибги босун мун вачӀаравли абураб мехалъ. Гьанчи, мисал, цо чи даран-базаралъ уна, унарищха? Рокъор ругел балагьун чӀун рукӀуна, бала гъосул лъикӀаб даранги ккун, цо гӀарацги босун вачӀина гъоле, чӀун рукӀуна балагьун, мисал, рукӀунарищха? Гьасдаги лъала гъолде балагьун чӀун рукӀунелъе. Банкроталде ккун расиги гьечӀун рокъов вачӀунеб мехалъ, нечонги холаго гьабилесги тӀагӀун вачӀуна гъо. Ахираталдаги гъодин инчӀого рукӀине, ахираталдаги гъо багажникги цӀун. КигӀан бикьаниги лъунареб хӀалда цӀезеги гьабуна ахираталдаги, Аллагьасда уверенный хӀалда. Ну, нилъеда лъазе кколаха, дуца кигӀан гӀибадат гьабуниги, Аллагьас гьеб раси гуреб жо буго. Щай, нилъеда унго-унго гӀибадат гьабулел чагӀадан гӀибадат гьабизе кӀоларо нилъеда. ГӀадамал руго рахъинчӀого гӀибадат гьабулелги. Жибго хотя бы цо къвараб куцалдагӀаги гьабизе нилъеца кколелъул. Нилъеда бажарараб куцалдаги, бажарулареб жо гурелъул, рес гьаругелъул гьабсагӀат. Нилъеца гьеле вечерний курсалдаги нилъер бокьарав чиясе ихтияр буго вачӀа. Бокьарав чиясе ихтияр буго. Къоялъ хӀалтӀа вукӀуни, вачӀаха Къуръан цӀализе, гьукъун гьечӀогури. Махачкалада чамали классал рукӀуна, ясазулги рукӀуна, васазулги рукӀуна, вечерний курсалдаги гьаб. Онлайндаги гьелде тӀадеги дагьабги бигьалъи ургъун буго, мун рокъогоги вукӀун, телефоналсан, видеовызовалсан гьабула буго дарсал. Дуца хал гьабе, уже щун бугеб алъухъ, валлагь, гьаб, кинабго жо. Рокъоги вукӀун, дуе гӀелму цӀализе бокьани, рокъоги вукӀун ихтияр буго гӀелму цӀализе. Жинди къваранго онлайн дарсалали абуни, ясазулги руго нилъер гьанир, цоги къватӀи-къватӀирги руго, нилъеца васацаги гьарулахъе. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъее просто бугеб жо буго, Аллагьасда цебе щвараб мехалъ, жинде гӀелму цӀализе, Къуръан цӀализе санагӀалъи букӀинчӀила абизе цо процентцин гӀузру нилъер гьечӀо. Гьелде расчёталда нилъ чӀезеги бегьуларо. ГьечӀо гъодинаб рес нилъее Аллагьасде абизе. Гьанже Аллагьас нилъее Аллагьас мунфагӀатаб гӀелмуги кьеги, хириял диналъул вацал. Гьелда рекъон гӀамалги кьеги. Аллагьас гӀелму цӀализе, Аллагьас нилъ кантӀизеги гьареги кӀвараб куцалда. Хотя бы цо къаси-къаси рачӀунги, нилъее рес бугелъулха, нилъее Аллагьас гьеб гьуинабиги, нилъее Аллагьас диналъул бичӀчӀи кьураб мехалъ, Аллагьас гъосие гӀелму рагьула гъосие, гӀелмуялдехун гъира базабула гъосул, гӀелму цӀализе гьесизавула гъо. Гьелъ нилъеца гьаризе ккола Аллагьасде, Аллагьас абун бугелъулха: «УдгӀуни астажиб лакум», нужеца жинда гьаре, нужее жаваб гьабилила. Гьелъинги гьаризе кколаха, Аллагьас, иншаллагь, жавабги гьабила. Аллагьас гьабизеги гьабеги нилъее именно динащинаб жал хасго, амма жибго нилъеда ракӀалде кколеб бугоха, ахираталда Аллагьас кьолел дугӀабазухъ букӀа бокьараб гьарараб жо, ахираталда кьолебщинаб жо бихьараб мехалъ Аллагьас кьуниха нилъее, дуниялалда жинда щибниги кьунго букӀинчӀанищ кколеб буго, гьедигӀанги нилъ ахираталда гъоде цӀикӀкӀун хӀажат рукӀинелъул. Ну, кин бугониги нилъеца кидаго гьаризе ккола Аллагьасде, Аллагьас нилъеца бихьизабизе ккола нилъго лагъзал рукӀин, Аллагьасе кколел рукӀин, мун лъикӀ вугониги, квеш вугониги. ЛъикӀ вугеб мехалъ Аллагь кӀочон, квеш вугеб мехалъ цо гьитӀихӀинаб бакӀун тарабго, вай Аллагьила ахӀдон, гьедин букӀунарелъулха. Кидаго лъикӀ вугониги Аллагьасе ахӀдолел ккола, квеш вугони итак ахӀдола нилъ. Нилъеда гьеб мехалъ Аллагь итак ракӀалде щола. Гьеб мехалъ лъикӀ вугеб мехалъ къваран буго нилъее. Аллагьас нилъее нигӀматалги кьун шукру гьабизе тавфикъ кьеги, балагьалги тӀаде риччан сабру гьабизе тӀамичӀого. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.